Sude na masa di ngolu ni jolma, pangkorhon ni dosa i do. Ai dung madabu jolma tu dosa, maragam ma angka na masa. Maragam angka sipingkiranna, jala maragam ma na mambahen susa ngolu ni jolma i. Gabe hir nama hodok ni jolma i mangalului ngolu siapari. Jala dung loja di ngolu on unang pola mandele hita, alai tahaburjuhon ma ngolu-ngolu siapari. Jala songon i do nang angka ina, molo mabebe pe laho manubuhon ianakhonna, tung dipangido do gogo tu Tuhan i. Jala i do angka amang dohot dainang. Tung jorbut do tahe pangkorhon ni dosa i. Gabe ro do hosom ni roha, late, elat, sahat tu na marsibunuan, songon si Kain dohot si Abel. Jala sahat tu sadari on, godang do na masa di portibi on, na boi mambahen jolma i gabe mandao sian Debata. Jala pangkorhon ni dosa i do na masa tu huria, tu kantor, di huta, sude jolma i holan na masiparoa-roaan. Pangkorhon ni dosa do roha diri manang egois. Mau pe taho sude na humaliang ahu, ndang parduli ahu disi, asal ma selamat ahu. Parohaon sisongon i nama na masa di tingki on. Nda toho do i ale amang dohot inang? I do da, dung i talului ma dalan, dia pe taho. I do da, dung i talului ma dalan, dia pe taho di hita ina. Aduh, jadi, kan. Bah, gabe songon na lam maoto do ahu hilala dung hubege hatamuna i. Asa hape hinorhon ni dosa i do umbahen na adong pangiburuon i ate. I do antong inang. Dung pe didok ulok i tu si Hawa, molo dipangan ho i, gabe dos ma ho dohot Debata, umboto na denggan dohot na roa. I ma da tutu angka inang. Tung mansai tingkos do angka na nidokmuna i. Ragam do tutu rumang ni hajahaton di humaliang hita.